Hei, tere taas! Olen siin Viljandimaa Suurejaanis ühes imeilusas üürikorteris ja selles videos teen ma sulle ülevaate Viljandi ja Viljandimaa turu üürikorteriturust ja mis siin üürikorteritega seoses toimub. Ja muidugi taustaks vaatame seda ilusat Suurejaani korterit, et võib-olla jääb ka sulle silma, et või mõnele tuttavale, et siis see on veel praegu ainuke saada olev korter siin Viljandimaal, mis minu vahendada on. Aga kohalikud inimesed teavad, et Viljandis on üürikorterite nõudlus kogu aeg kõrge olnud ja eriti tõuseb see nõudlus siin suve lõpus augustikuus, et see on ilmselt ka paljudes linnades niimoodi. Ja võib-olla selline jaanuar-veebruar on vähe rahulikumad kuud, kus on üürniku vähe keerulisem leida. Aga kõige parem näide, mis seda Viljandi linna üüriturgu ilmestab, on see, et väga huvitavatel asjaoludel ja kokkusattumustel trehvast nüüd eelmine nädal mul niimoodi, et portfelli lisandus lausa tekis 5 üürikorterit, mida vahendada, ja Viljandi linnas ja üks Suurejaanis siin see antud korter. Et see on pigem erand, et need üürikorterid tilgub siin ühe-kahe kaupa ja need üürnikud ka tihti ruttu leitakse. Aga see 5 korterit läks eelmine nädal turule ja see kõnedelaviin, mis siis tulema hakkas, et ega ma arvasin, et need tuleb palju, aga päris selleks valmis ei olnud, aga hakkama sain. Kõik kõned on, ma loodan, et nüüd vastatud, kõik päringud on oma vastuse saanud. Eile siis esmaspäeval alustasin näitamiste kokkuleppimist ja näitamiste ralli hakkas peale. Teile siis õhtupoolikul käsin näitamas 3 korterit ja kõigile 3 korterile on nüüd praegu üürnik olemas ja kõik esimesed vaatajad ütlesid jah. Et palusin neil andmed minu kodulehe kaudu mariokarro.ee ära saata. Andmed on ilusti käes, koostan lepingud ja nii ta läheb edasi, et tuleb kokku leppida korterit üleandmine ja ongi üürnikud olemas. Ja tänane päev algas siis Viljandis 2 üürikorteri näitamisega, kus juures ühte üürikorterit ei ole veel kusagil isegi üleval, et vabaneb 1. september. Aga mõlemad korterit käisin näitamas ja samuti kliendid kohe ütlesid, et jah, võtavad. Et siin ei ole mõtlemisaega, et kui korterit on vaja ja korter sobib, siis tuleb öelda jah, ja põhimõtteliselt on ka neile kahele korterile üürnikud olemas. Ja käisin just äsja näitamas ka seda antud korterit siin Suurejaani kesklinnas, mis on tõesti ilusti remonditud ära ja sisustatud. Siin magamistuvas on isegi voodi ja kummut ja kõik sellised asjad olemas. Ja kliendid samuti ütlesid, et annavad esimesel võimalusel teada, päris kohe veel jah ei öelnud, kuid on ka ülimalt suur tõenäosus, et see korter siin ära läheb. Et selline seis on siis Viljandimaal, Viljandi linna üürikorterite turul, et anna ainult kätte. Ja mis siis veel? Iga nädalaselt tuleb mul vähemalt üks kõne ettevõtetelt, kes otsivad kortereid töötajatele, et majutada töötajaid, ehitused käivad suurtes ettevõtetes, on vaja töötajaid juurde ja neid siis tuleb nii Eestist kui välismaalt, et ja midagi neile pakkuda ei ole, et kui sul vedeleb kusagil mõni korter tühjana, 2-3-4 toaline selline, kuhu mahub 2-3-4 inimest, et mis on sellises võibolla keskmises rahuldavas seisus, anna mulle teada, et mis ta sul seisab, et paneme raha teenima, et üüri välja ja üüritulu näol on väikest lisaraha võimalik saada. Ja inimesed, investorid kaugemalt Eestist, Tallinnast, Tartust, Viljandist saab üürikorterit äri teha küll. Et üürnike on ja nõudlus on alati olnud kõrgem kui pakkumine, nii et inimesed soovivad ilusaid remonditud kortereid, et tulge ja tehke ja niimoodi saame pakkuda ilusaid kodusid.
ja kui sul vedeleb veel mõni üürikorter kusagil, vaba korter kusagil ja või tegeled üürikorteritega, anna mulle julgelt teada, tegelen hea meelega üürikorterite vahendamisega. Kohtan lepingud vastavalt seadusele, mis ka kogu aeg muutuvad, et olen seaduse muudatustega kõikidega kursis. Kontrollin üürnike tausta, süsteem käib lihtsalt, üürnik saadab läbi minu kodulehe mulle meilile oma andmed, kontoris saab inimene kätte, kontrollib tausta, kui kõik klapib, kui üürnikud olid sümpaatsed, siis soovitan neid ka sulle ja pakun variandid välja. Sõlmime üürilepingud lepime kokku korteri üleandmise ja ongi sul üürnikud olemas. Et kui sul on küsimusi üürikorteri vahendamise kohta või üldse kinnisvara kohta, et anna mulle teada, kirjuta mulle maarja@maarjavara.ee või helista mulle, et telefoni teel on mind küll viimasel ajal natuke keeruline kätte saada, et sellepärast soovitan sul alati ka mulle meil saata, et siis saan ilusti kõik su infod ja kontaktid ja küsimused kätte. Ja suvi veel kestab, ilusat suve sulle ja loodan, et kohtume peagi. Tšau!